Ahora veremos la regla de la cadena para derivadas parciales. Primero recordemos que cuando tenemos funciones de una sola variable, tenemos que si y es igual a f de u, ¿cierto? Y u, a su vez, depende de x, ¿cierto? Esto quiere decir que y depende de una variable u y a su vez la variable u depende de una segunda variable que es x, tenemos que la derivada de y con respecto a x es la derivada de y con respecto a u por la derivada de u con respecto a x. Para las funciones de varias variables se hace de forma análoga, ¿cierto? Tenemos un z que depende de f de x, y, que depende de las variables x e y, ¿cierto? Y a su vez, x depende de una variable t e y también depende de una variable t. Por lo tanto, si yo quiero saber la derivada de z con respecto a t, ¿cierto? Primero, tengo que derivar z con respecto a x y luego derivar x. Perdón, tengo que derivar. Esto es igual, tengo que derivar z con respecto a x y luego derivar x con respecto a t. Pero por el lado de las y también tengo que y depende de t. Por lo tanto, más la derivada de z con respecto a dy por la derivada de y con respecto a t. Y aquí está de forma más ordenada, ¿cierto? Tengo, si yo quiero derivar z con respecto a t, siendo que z depende de x y de y a su vez x depende de t e y depende de t, tengo que la derivada de z con respecto a t es la derivada de f de mi z respecto a x por la derivada de x respecto a t más la derivada de mi z respecto a y por la derivada de y respecto a t. Esa es la regla de la cadena para derivadas parciales. Y la forma general, para cuando tengo más de dos variables, tengo esta forma, ¿cierto? Que es cuando tengo 3 o más variables. Es la forma general de esta forma para dos variables que vimos aquí.